Hrơi anai, hrơi Khua tal rơma amăng bơyan 40 hrơi, hrơi dua. Amăng črăn hră hiăp Yôhan. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan pô mơyang. Črăn 8, mơ̆ng glông 21 truh pơ 30. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Kâo nao hăng gih amra sem Kâo, hăng gih amra djai amăng tơlơi soh sat gih. Pă Kâo nao, gih ƀu dưi truh ôh. Ƀing Yuđê laĭ: Ñu amra pơdjai ñu pô hă? Yua kơ ñu laĭ: Pơpă Kâo nao, gih ƀu dưi truh ôh. Hơnŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ƀing gih mơ̆ng gah ala, Kâo mơ̆ng gah kơdlông. Ƀing gih mơ̆ng lŏn tơnah anai, Kâo ƀu mơ̆ng lŏn tơnah anai ôh. Kâo laĭ kơ gih, gih amra djai amăng tơlơi soh sat ƀing gih, yua kơ tơdah gih ƀu đaŏ gưt ôh kơ Kâo pô, gih amra djai amăng tơlơi soh sat ƀing gih. Hơnŭn gơñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ih hlơi? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Kâo laĭ kơ ƀing gih mơ̆ng phŭn laih, Kâo hmâo lu tơlơi či laĭ hăng či phat kơđi boh tơhnal kơ ƀing gih. Samơ̆ Pô pơđar laih Kâo, Ñu pô sĭt. Hơgĕt Kâo hmư̆ laih mơ̆ng Ñu, Kâo laĭ kơ lŏn tơnah. Gơñu ƀu hluh ôh tŭ Yêsu Khua či laĭ boh tơhnal kơ Ama. Hơnŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Lơm gih yŏng đĭ Pô Ană Mơnuih, lơm anŭn gih amra thâo Pô Kâo yơh, hăng Kâo ƀu ngă hơgĕt hơgĕt ôh mơ̆ng Kâo pô. Samơ̆ kar Ama Kâo pô pơđar laih Kâo, Kâo pơhiăp tui anŭn. Kâo pơđar laih Kâo dŏ tơm Kâo. Ñu ƀu dưi lui Kâo dŏ hơjăn ôh, yua kơ Kâo ngă nanao tơm tơlơi khăp pran Ñu. Lơm Yêsu Khua laĭ tui anŭn, hmâo lu pô đaŏ gưt laih kơ Ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, anai hră Yôhan, hră črăn amăng hrơi dua anai ƀing ta hmư̆ hrŏm, amăng hrơi anai jing laĭ kơ Yêsu Khua Ñu sa čô Ană Khua Yang Adai. Ñu rai mơ̆ng Khua Yang Adai. Ñu laĭ tui anai: Ta anai ană rai mơ̆ng lŏn tơnah, Ñu rai mơ̆ng Khua Yang Adai, jing Ană Khua Yang Adai yơh. Ta rai mơ̆ng ala jing ta mơnuih soh sat, Ñu pơhmutu rup anŭn ƀing ta ană mơnuih soh sat yơh. Khua Yang Adai Ñu amra ngă bruă hling hlang. Ñu dưi truh pơ bruă, Ñu djai ƀơi kơyâo bơrơkal yua kơ kiăng pơtlaih tơlơi soh sat ƀing ta. Samơ̆ ƀing ta ƀu ngă tui ôh bruă hiam klă, ƀu hmâo pran gưt ôh hăng Yêsu Khua. Ta tơña pŭk lŏk nao rai kơ Yêsu Khua Ñu hlơi, ñu tơña. Samơ̆ Ñu lĕ Ană Khua Yang Adai yơh. Ƀing ta amăng hrơi 40 hrơi anai, rơkâo Khua Yang Adai brơi ƀing ta pơplih phrâo tơlơi mĭn, pơplih phrâo tơlơi hơdip ƀing ta. Kiăng kơ ta hmâo pran gưt, kơjăp khăp kơtang, ta ană Kristô, ta hmâo pran gưt, ta thâo yơh Yêsu Ñu Ană Khua Yang Adai. Ñu amra rai ƀơi lŏn tơnah anai, kiăng pơtlaih brơi kơ ta amăng tơlơi soh sat, tơdah ta hmâo pran gưt kơ Ñu. Ta gưt hăng ta iâu laĭ, hăng ta gưt ta ngă bruă hiam klă, ta gưt ta amra đuaĭ tui tơm tơlơi bruă Ñu ngă. Ƀu djơ̆ ta gưt ta ngă tui bruă ta kiăng ôh, ta ngă tui bruă Yêsu kiăng, ngă tui bruă Khua Yang Adai kiăng. Ta tui hluai Ñu, hăng ngă tui tơm bruă anŭn, ta gum gôp, thâo trŭn pô, thâo kiăng khăp pơtê amai adơi ayŏng ta, amăng blan kơhmal anai, thâo pơplih phrâo tơlơi mĭn ƀing ta. Tơm tơlơi mơyang Ama ah, kơnang ƀơi ană Ih Yêsu Kristô Khua ƀing gơmơi. Amen.